Ini bangke Karbi lamarjan pasti nili trailer review and po. Nili channel phana subscribe bang phu bang video an lapen viewers an tum hasa me suri kardom pacher polo nili phana support na pot. Nili trailer review ke nam ji lamarjan amen make nang HENLO NEKAI ACHETHE. Masam sa nili dak nili channel lo mate na nili video lo paklang ponik pokado wis namen nang lang dono. Rombong nang phanang ke do chike army ke parang lang. Taram tami cepaduka tami manem kime Labangsu alamarjana ke upload pon production amen ke MKFS mate Mamaya Karbi Film Society hin pensi labangsu film bang bonda pon lo mate release pon ponon lake 9 October 2024 kapuja aroi mate la festival aroi si labangsu a videos pon make upload pon mate release pon lo segaro bestami langdono na litum Karbi metang Karbi alam HENLO Karbi films tami litum celangdono na langno dak lang message tami litum dihala bangso ni le litum langdono na lapen kado bestami lahamaya Karbi Film Society a channel mate a production atum hana litum sami kado bestani li subscriber do an viewers do an tamne ami nang litum humri dam pen ani tum subscribe dam ikha mate lang litum channel om tami nang litum trailer lang dam ikame nili description of tami lang litum production link na pipon ikdat po nasi pinia videos mang ke lapan sing ton ponikolo domi thame kardom